Keduk kesung ahut kacherap helo ahok kachinghon binonglo. Mate kachodeng atum ta ning kangsam long pu mathasi Phuloni Press Club atum pen kesodet Mela Rongpharpi aphan kerap kepajirdam. Sonsi kedamtang Phre niphai 29 arni Phuloni constituency keparlo Sar-et Tokbi arong along kedamtang arni pen keso kachelangji aphan tebokhet Phuloni MAC along kerap kachohang bonta non puta badu akorte atum ta kerap kave ajok se kachelang longle pen ajok keso kilit thupik asonsi thekponlong. Laso ajok Phuloni Press Club atum pen chepatirpi ponsi sanghan lapen dovai imubak apharman aphan kerap kepajirdam. Pini nelitum Phuloni apherangke Press Club pen nelitum sonsi kedamtang arni Phuloni havar mate pu-arlo Sar-et Tokbi arong pu along inut iphi along ason la itum chipu ite phurun inut arta kedotang abangpi alangli keso penang an ajir dinglo. Bangso keso penang an ajir keding pen ajok alangli pini apor ke kitirok asonsi dolo. Lapen halaso ahut nelitum alangtum kachiningri ke lahenlo. Alanglitum keso kachelangji aphan alanglitum along arideng thangta avedet ajok, akadure kedo kok ajok kese kachelangji adim an tame alangtum chepon-edet ajok. Alangtum sorkar aphan halaso ahut kachiningri dolo lahenlo. Asap bak seme akerap nangpi asonte alangtum se kachelang along an chepon longji pu alangtum sorkar along chiningri pon do. Bonta pini nelitum dak labangso Mela Rongpharpi pu hem nangpalitanglo. Labangso nangkele pen ateng nelitum karjulong ateng ke sorkar pen alangtum aphan thangnat akerap nangpo anta avelang. Lasi laso ajoksi nelitum Press Club abitung atum pen nelitum chingrum mate chingrumsi nelitum avedet seme mena tangka maha pen chok khoros alangtum aphan pini akerap ison soni nangpajirlong. Laso ajok Sar-et Tokbi abang aning arong kachepi mate kachorodun lapen isi sorkar aphan kachiningridun thu lake tongsekot pen tovar abang nangpi asonte joike joivan pen se kachelang ahem sitame mo majok le so pusitame joike po. Lasi nangrap-vek tha puta rong asar pen chiningri pon. Lasi isi keso aphan sitame kachiningri pon thu, keso aphan nangrap asonte se kelang ahem an pale unpo. Lasi nangrap tha puta kachiningri padopon. Non isi pudamte la neli usalo. La Mela Rongpharpi ke neli sopi aron lang. Ante ahokpet lake alanglitum ke kedo kesung kethak kechong ave kejun ave asomar ta la inut ke achor dolo Ingthem Sikli latum ta ke dak neli si abhiti kepe. Asave ta. Anke alongle ave, phelang ave, phelang jitiki athai ave. Sitame ako sopi su inut dolang, risomar merme lo lata. Sitame lake la-an itum ason an kalidet. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.